Me nyuam xob. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tij laug nkauj muam nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los hais ib txog dab neeg txog ntawm qhov xeem txheej uas tshwm sim xyoo 1957 ntawm peb tus yawg koob Xaiv Ntaj. Mas peb tus yawg koob Xaiv Ntaj ntawm no no mas nws yug muaj ib tug tub xwb, mas tus tub ntawm no kuj tsis paub tias lub npe hluas hu li cas, tiam sis mas lub npe laus tam sim no mas nws lub npe hu ua yawg Nyiaj Khwb. Mas peb tus yawg Xaiv Ntaj ntawm no nws lub zej lub zos ces nyob rau ntawm lub zos hu hais tias zos Tsua Txaij. Lub npe zos ho hu ua zos Tsua Txaij no los muaj ib lub pob tsuas uas yog roob Tsua Txaij, ib txwm cov laus yeej tham niam nkauj ntsuab txiv nraug nab los nyob rau saud. Mas nyob rau saud cov mus los lawm ces lawv yeej los tham hais tias nyob rau saud mas tam sim no tseem muaj kab tsib muaj qij muaj nrov, thiab muaj ib lub pas dej loj loj. Nyob rau saud tseem muaj kauv npua teb coob heev nyob rau saum lub roob Tsua Txaij saud, tiam sis mas tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus txog li, vim hais tias txoj kev mus los nyuaj heev. Thaum mus ces yeej nce nce toj kuj mus tau thiab, tiam sis mas thaum los ces yog plam taw lawm ces yeej tsis tshua muaj qhov uas yuav vuag lawm, ces yeej tsis tshua muaj neeg kam nce mus txog saud li. Mas thaum zoo li no tsawg tsawg leej lawv thiaj li kam nce mus txog saud xwb. Yog tsis muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb ces yeej tsis muaj leej twg kam nce mus txog saum lub roob Txaij saud li. Yog hais tias muaj leej twg ho xav paub xav pom no los tuaj rau sab xeev Huam Phas es mus rau yav nram qab teb sab Xam Tawb uas ze sab tsiab teb Nyab Laj. Yog thaum koj mus txog lawm koj nug cov neeg uas nyob rau yav sab nram Xam Tawb nrad ces lawv yeej paub hais tias zos Tsua Txaij nyob rau qhov twg xwb. Mas rov qab los toj rau ntawm peb tus yawg Xaiv Ntaj ntawm no, thaum nws tus tub Nyiaj Khwb twb mus yuav tau ib tug nyab lawm, ob tug kuj muaj ob tug me nyuam lawm thiab, uas ib tug yog tub ib tug yog ntxhais, uas twb muaj li ntawm rau xyoo xya xyoo ntawd lawm. Mas nyob rau ntawd lawv kev khwv noj khwv haus ntawm lub zej lub zog ces yeej mus dhau ntawm lub roob Tsua Txaij ntawd pais lawm xwb. Ces nyob nyob muaj ib xyoos ces peb tus yawg Xaiv Ntaj ntawd txawm mus ua ib daim teb ze rau ntawm lub roob Tsua Txaij ntawd. Lawv kev khwv noj khwv haus ib ncig ntawm lub roob Tsua Txaij ntawd ces ib txwm ua noj ua haus yeej tsis muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim li. Tsuas yog hais tias lawv mus ua liaj ua teb ces yeej los dhau ntawm lub taw tsua uas yog Tsua Txaij ntawd, yeej muaj tej kab tsib uas nyob puag saum hauv tsua poob los rau hauv qab tsua hauv kuj tuaj tuaj kaus kab tsib kaus qij kaus dos nyob rau hauv qab tsua thiab. Mas yog li no tsoom niam tsoom txiv uas lawv dhau mus los lawv kuj tsis tau luag muab tej kab tsib los yog hais tias muab tej dos ntawd coj los noj li. Qee leej lawv kuj los hlawv xyab thov thov rau ces lawv kuj los muab coj los mus noj, tiam sis mas kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Mas yog zoo li no thaj chaw ntawd yeej yog ib thaj chaw uas tseem muaj tus tswv kav los txog rau niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd, yawg Xaiv Ntaj nkawd kuj ua qoob ua loo mus txog ntua rau lub xya hli uas yog nplej twb txij hauv caug los yog hais tias txij qau hauv caug ntawd lawm. Kev ua liaj ua teb nyob rau yav thaud ces yeej yog mus ko taw thiab siv nees los thauj nras xwb, yeej tsis muaj tsheb, tsis muaj xov tooj thiab lub thev los yeej tseem tsis tau muaj li. Thaum lub xya hli ntawd ces ntuj nag yeej los tas mus li, ua rau tej teb los yeej fab fab thiab yeej tau mus nyob tim teb dob nplej tas mus li kom uas nplej txhob fab fab es cov nplej thiaj li loj tau. Mas yog li no muaj ib hnub lawv tau los tim teb los, yawg Xaiv Ntaj thiab pog Xaiv Ntaj nkawd ob leeg kuj rau rau siab los ua ntej los tom tsev tom no lawm, kuj tsis pom muaj dab tsi li thiab. Tsis mas nkawd tus xeeb ntxwv uas yog tus me ntxhais me me lub npe hu ua Sua ntawm no, nws tau khaws tau ib tug me nyuam vaub kib uas zoo nkauj heev. Thaum nqa los txog tom tsev lawm, yawg Xaiv Ntaj kuj los muab tus vaub kib saib, yawg Xaiv Ntaj kuj hais tias, raws li yawg Xaiv Ntaj pom los, vaub kib yeej tsis tau pom muaj ib tug uas yuav zoo nkauj li no los dua. Nyob tom no ntsia nws yog nws ib xim, koj mus txog nws yog nws ib xim, koj nyob sab xis saib los nws yog nws ib xim, koj nyob sab laug saib nws ho pauv ib xim lawm thiab. Thaum zoo li no, yawg Xaiv Ntaj kuj hais rau yawg Xaiv Ntaj cov xeeb ntxwv lawv hais tias, ntshe tus no tsis yog vaub kib pob. Vaub kib ib txwm peb nyob laus neej li no, yeej tsis tau pom ib tug vaub kib uas yuav txawv tag npaum li no, zoo zoo nkauj li no. Yog hais tias coj los txog ces yug saib xwb, txhob muab noj. Ho yog hais tias tsis xav yug no ces muab tso nws mus nws. Thaum lawv saib tus vaub kib no tag xwb ces Lawv txawm rov qab coj mus kaw pem lub kawm es lawv muab pob zeb tsuam ruaj ruaj rau sab saud no. Ces ib me pliag xwb li ntawm 5 moos mus rau 6 moos ntawd ces ntuj txawm dub nciab los nag loj loj no na. Ces ib me pliag ces ntuj dub nciab npaum nkaus li tsaus ntuj lawm es tsis pom tom tej li lawm, tsuas pom hais tias xob mas laim pes tsia hauv lawv lub zos xwb. Ces peb yawg Xaiv Ntaj lawv los yeej ntshai heev no na. Lawv tej me tub me nyuam ces lawv yeej hu los es muab los taws coj los hlawv cov plaub hau no na. Vim lawv cov laus lawv ntseeg hais tias thaum uas ntuj los nag loj loj los yog hais tias ntuj ua heev heev lawm ces xuas hluav taws coj los ntsw plaub hau ces yuav ua rau ntuj tsis ua heev rau yus no na. Thaum lawv hu lawv cov me nyuam los ntsw hluav taws rau taub hau tsuag tsuag lawm ces txawm pom kiag ib tug uas luaj nkaus yav taws rov quas daws nris pug nram qhov rooj los rau hauv tsev no na. Ces yawg Xaiv Ntaj tus xeeb ntxwv thiaj hais rau yawg Xaiv Ntaj hais tias, Yawg, koj saib nrad mas no. Ces yawg Xaiv Ntaj thiaj tig kiag mus ntsia no cas tib tug rov quas daws nris los ci los ci laim los laim hluav taws xob no na. Ces thaum ntawd ces yawg Xaiv Ntaj lawv yeej yoob tag, tus nyob qhov twg los yeej nres cuag lub pob ntoos tsis nti li lawm no na. Thaum qhov uas ci ci rov rov quas nris ntawd ces los hauv tsev ces nws yeej rov quas daws nris rov quas daws nris thoob plaws tej kaum vaj kaum tsev thiab thoob plaws hauv tsev ces los txog tom lub kawm ces nws los rov quas daws nris tod ib me pliag ces nws rov qab rov quas daws nris rov quas daws nris ua nraum zoov lawm no na. Thaum mus ua nraum zoov lawm ces ib me pliag xwb ces ntuj cia li kaj kiag ho nag cia li tu kiag lawm ces lawv mam li los qhib lub kawm saib ces thiaj pawv tus me nyuam vaub kib uas zoo zoo nkauj nyob hauv lub kawm lawm no na. Ces txij ntua thaum ntawd los ces yawg Xaiv Ntaj nrog rau kuv yawg lawv ces yeej piav ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Yog thaum twg ntsib cuab kwv tij thaum twg ces qhov no yeej muab los tham no na. Mas thaum zoo li no yawg Xaiv Ntaj yeej ywm yas tau hais tias qhov no mas yeej yog xob los nrhiav xob tus me nyuam los yog hais tias xob cov txheeb ze uas yuam kev es xob nqis los nrhiav ntag no na. Mas yog li no qee leej lawv kuj tsis ntseeg hais tias xob muaj tua tuag tiag, qee leej lawv kuj mus khawb tau taus xob los. Qhov no yog ib qho ywm yas tau hais tias xob yeej muaj ib qho a vus uas los siv tua, thiab nws yeej muaj nws ib tug tswv uas nws los siv yam khoom ntawd tua thiaj tua tau. Mas yog li no ntawm kev cai Hmoob ces kua mis nrog rau nceb xyaw ntses ces tib neeg yeej paub thoob ntiaj teb hais tias tsis noj noj tsis tau, vim hais tias xob tsis pub noj los yog hais tias lub ntuj tsis pub noj. Xeem txheej no tsuas yog ib qho uas tshwm sim rau cov pog koob yawg koob yav ntuj thaud xwb. Mas yog li no kuv coj los tham ua dab neeg rau peb mloog saum huab saum cua xwb. Yog leej twg ho nyiam rau kuv piav dab neeg los los ho pab kaum tiv tas kaum subscribe cov video uas yuav tawm tom ntej no los tawm tuaj nej thiaj li pom. Sib ntsib dua, nyob zoo nej.